Областта кви жұқтырғандар саны күн санап артып келеді. Өткен тәулікте өңірде COVID-19 инфекциясы 318 адамнан анықталды. Бір науқас дерттен көз жұмды. Жалпы індет басталғалы өңірде 462 адам қайтыс болды. Коронавирус инфекциясы басталғалы өңірімізде 37142 адам ауруға шалдыққан, ал жазылып шыққандар саны 34290 адам. Бүгінгі таңда жұқпалы аурулар ауруханасында 338 науқас емделіп жатыр. Қазіргі таңда инфекциялық стационарлар 25%-ке жүктелген. Жансақтау бөлімшелерінде 23 науқас бар.